ini saya coba akan melakukan penggantian hard disk dari notebook saya HP Envy 15 inci. Sebelumnya menggunakan HDD SATA ukuran 1 TB, tapi karena memang kendala dalam hal pembacaan, maka saya ubah terus diganti menggunakan SSD merek Samsung dengan tipe 870 VVO ukuran 1 TB. Ini bisa kita cari di online shop, kurang lebih harganya antara 1,7 sampai dengan 1,8 juta rupiah. Kemudian karena ini sudah memiliki kapasitas RAM 8 GB dan saya rasa perlu lebih cepat lagi, saya tambahkan juga memori kurang lebih 8 GB DDR3. Ini merek Hynix ya, dan ini informasi dari teman-teman ICT sih katanya lebih lebih powerful atau lebih tangguh lah. Kemudian selain itu laptop ini memang agak sedikit ringkih ya, karena dia menggunakan layar touchscreen. Jadi awalnya kita tidak antara kerusakan harddisk sama layar tuh agak samar-samar, makanya harus dilakukan pengecekan fisik. Nah, setelah dilakukan pengecekan fisik ternyata harddisknya yang bermasalah. Oke, ini untuk pemasangan RAM-nya gampang, tinggal masukkan saja kemudian ditekan. Jadi kalian nggak perlu lagi ke tukang servis, kalau cuma ganti ini aja. Kemudian untuk pemasangan ini sebaiknya ikutin alur ini, jadi jangan dirubah ya. Posisinya saya terbalik, ini plug and play saja. Oke, dan baut-bautnya pun pasang. Maaf, ini ada perbedaan baut. Pasang penahan harddisknya terlebih dahulu. Nah, ini perhatikan juga kabelnya ya, jangan sampai terpencet ataupun serimpet. Pemasangan harddisk, penyangganya saya sarankan pasangnya kiri dan kanan terlebih dahulu supaya ini mudah memasangnya. Setelah itu masukkan ke slot ya. Di sini
Kita lihat nanti performanya menggunakan harddisk SSD. Informasi sih 10 kali lebih cepat daripada HDD. Sip. Ini hati-hati juga kalau dalam mengencangkan bautnya karena sangat ringkih sekali nih laptopnya. Nah, tadi untuk pemasangan atau pembukaan casing ini dia ada alatnya nih supaya bagian kirinya sisi-sisi tidak rusak, gunakan alatnya seperti ini. Atau bisa juga menggunakan benda yang pipih ya, seperti pinset ataupun apa. Sip. Bautnya ada yang panjang, ada yang pendek. Yang panjang itu biasanya di sisi-sisi kiri dan kanan. Saya sarankan kalau untuk membongkar laptop ataupun notebook pada saat siang hari ataupun menggunakan cahaya yang cukup, karena partnya sangat kecil-kecil gitu ya, dan bagusnya memang meja kita bersih gitu atau clean desk gitu ya, hingga kalau hilang ataupun ada yang terselip gak susah kita nyarinya. Oke, demikian cara mengganti harddisk dan menambahkan RAM. Selanjutnya nanti kita akan lihat bagaimana performanya. Nunggu di ulasan video saya berikutnya. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, comment, and jika bermanfaat share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.